Y awo, Cadochi Kock cu deporte. President di e club mexicano Queretaro a bisa den un entrevista na television cu e club ta negoshando cu Ronaldinho Gaucho. Tur cos ta riba e bon camin di awe mester keda cla ya cu awe ta e ultimo dia pa transferencia den futbol mexicano. Y na Sport Centrum Ibiza San Nicolas ta tuma lugar lesnan di judo tambe. Judo Rayo San Nicolas a reanudá su lèsnan i a start riba bon pia, ya ku mayoria di e alumnonan a yega. Tambe vários mucha a yega pa inskribí nan mes pa kumsa train. Judo a kuminsá awe, ya ku duna e muchanan un tempu pa rekupá pa skol, anto nos a kuminsá bon awe, sí. Mayoria mucha ku ta tei a bini? Sí, hasta nos a haña nobo. Den e grupo promé nos a haña komo sinku nobo, anto awe nos a haña un nobo. Esei ke nos a haña èkstra erbei. Nos papia di judo na San Nicolas, bo tin hopi aña kinan, bo ta mira tur aña, mester tin ups and downs, pero e muchanan ta keda bin pa bo lèsnan? Sí, e lèsnan ta sigui drai bon. E ta pasobra e lugá ta chikito, mi no ta hasi hopi reklame pasobra mi ta tempu apretá, pero e ta sigui bin. Anto ya ku e Judo Bond nos tin awor ki aña aki, ku aña pasá mas wèdstrijden, anto esei ta hopi bon. I ki ora ku bo tin wèdstrijd bo muchanan ta den shape pa bai kompetensia wena ta bisa? Sí, mayoria bia nan ta den shape, anto nan ta hasi bon papel. E ta gewoon solamente ku nan ta topa e mesun judokanan tur ora. Òf nan tin ku bringa ku otro òf ku un par di otro club, pero esei ta pasobra no tin hopi club na Aruba. Pero tòg awor ke ta bon ku tin kompetensia asina, no? Sigur, sigur. Nos ta e muchanan. Ami tambe ta hopi kontento ku nos tin hopi kompetensia. Anto di nos mes na nos club ta trae hopi competencia. Si bo wak hopi muchanan ta mucho mes ta bay contra mucha homber cu nan ta haña ervaring anto vice versa pa wak con nan ta por bringa contra mas grandi of mas pisa. Y e ta bayendo bon? Bayendo super bon, ya. Ora e cambiamento di faha con con bo ta haci esey cu bo alumnonan? Ok. Kada aña nos a hasi examen. Binnenkort na oktober nos a bai pasa examen atrobe. Anto si bo tin gele witte band, bo ta bai hasi examen pa gele band, geel na oranje, oranje na groen, berde na blou, anto blou na bruin, anto bruin na preto. Mi tin tres alumnonan ku ta bai hasi nan bruine band. Anto nos No solamente tumando e les, pero nan tin cu duna les tambe na esunnan chikito. Esey ta un exigencia di mi, di mi club. Bo tin basta exigencia pa bo alumnonan? Despues? Basta exigencia? Si, si, si. Nan tin exigencia cu nan ta haci e bon, pero no solamente riba e tatami, den e dojo, pero tambe na scol y pafó cu nan mayornan cu cos mester, tur cos mester bay bon. Si mi tende cu nan ta haya straf na scol of algo asina, nan no por pasa examen. Seke men mi ta ferwagt ku nan ta bira un siudadano hopi bon. Pasobra bo ta wak na pasa, e persona ta hasi yudo pasobra nan ta hasi bon.